Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā e ʻEiki Nōpele Tuita mo houʻeiki. Fakatapu atu kia ʻUluamatatoa pea mo haʻa matāpule. Fakatapu atu kia Lady Tuna Fielakepa. Kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo e houʻeiki Kolisi Tutuku kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole atu pē muʻa e faingamālie ko eni Ula, ke ʻoange ki he tangataʻeiki faifekau pule vāhenga Kolomotuʻa, ke ne fakahoko haʻatau lotu ʻi he efiafi ni. Mālō. Kole atu muʻa ke fai ifi, kae ʻumaʻā e kau ifi ʻa e fānau ako, ke fai mai haʻatau himi, ke hili pē ia pea u fai atu ʻa e lau atu haʻatau veesi folofola, pea tau fai ʻetau lotu. Mālō. Saame ʻo e ʻaho ni, Saame 118, veesi 24 ki he 29. Ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova. Tau hākahaka ai mo fakafiefia. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia. Ke monūʻia siʻi haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova. Kuo mau talamonū kiate kimoutolu ʻoku ʻi he fale ʻo Sihova. Ko Sihova pē ʻa e ʻOtua, pea kuo ne tuku ke hā mai ha maama. Ko hoku ʻEla koe, pea te u ʻatu ʻa e fakafetaʻi. Ko hoku ʻElohimi koe, pea te u fai ho fakahīkihiki. ʻE, mou fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo Tonga. Talanoa ki ai ʻa e punake, Tonga, fonua monūʻia. Pea ko ʻemau monūʻia, ko ʻemau ʻOtua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Talanoa ki ai e Saame ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. ʻOku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko ʻIsileli ē, ko Tonga ē, kau Kolisi Tutuku ē, Tonga High School, kae ʻumaʻā e Kolisi Lotu Tonga. Ke pehē ʻenau lea, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Mau fakafetaʻi he ʻaho ko eni. kuo ke ʻomi mo mautolu. Ko koe, kuo ke fakahoko ʻemau ʻamanaki. Ko e ʻaho pē ʻo e hākahaka mo e fakafetaʻi. ʻE hangē pē ko e fakatauange ʻa e Saame, ke ke fakamoʻui muʻa, pea fakamonūʻia ʻa e ngāue kuo meʻa mai ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kau mālō tiuta. Pehē kia Tuna Fielakepa. Pehē ki he ʻEiki Minisitā Ako, Huʻakavameiliku. Kae ʻumaʻā ʻUlukimatatoa. Pehē ki he kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo e Tonga High School. ʻA ia ko ʻenau moto ki he lelei taha. ʻOku mau fakafetaʻi pē naʻe fakahinohino pē ʻe Sīsū ʻi heʻene ʻi māmani, ʻoku taha pē ʻa e lelei, ko e Tamai. ʻOku ne hanga ʻo fakahinohino ai kimautolu ke mau māmangia mahuʻinga ke mau maʻu ʻa Sīsū ki heʻemau moʻui, ka mau aʻusia e lelei taha. He ʻikai ke mau māvae ia mo Sīsū. Ko e fakafetaʻi ia ʻemau moʻui, he ʻoku mau takitaha potu pē ʻene kaveinga, ka kuo pau pē ke felāveʻi ia pea mo e ʻAfiona. Ka ʻikai kau pea mo e ʻAfiona, pea ʻoku hē ʻa e fononga, pea iku pē ia ke mau faingataʻaʻia. Mau fakafetaʻi. ʻAho ko eni naʻe talaki. Ko hono fakahoko, fakahoko ia ʻe he ʻAfiona. Ka ʻoku fakahoko e kātoanga ko eni mau sītuʻa mei he ʻaho. Ngaahi ʻaho naʻe fakamanatu ai ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Fakamanatu ai kiate kimautolu naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, pekia he kolosi ke tāpuni ʻa e matapā ki he ʻauha malaʻia taʻengata. Pea hokosia e Sāpate, pea ne fakaava e matapā ke mau fou atu ai ʻo maʻu moʻui taʻengata. Mau fakafetaʻi. Ko e ikuna kuo fai ʻe Kalaisi. Ko ʻemau ʻamanaki ia mo ʻemau fakataha he pō ko eni pea mo e fakatuʻamelie mo e ʻamanaki lelei. ʻA e ivi ʻo e ikuna ko ia, ke ikuna ʻaki ʻa e fatongia teu ki ai ʻa e kau kolisi tutuku. Ke hanga pē ʻo ʻafioʻi tokanga e siasi ki he toʻutupu, ke tonu hono talafaʻunga, ke iku monūʻia pē ki he ʻAfiona. Pea ko e taha eni e ngāue kuo fai ʻe he kolisi tutuku, ke pātoloaki ʻa e fakalakalaka ʻo e ako ʻa e hako tupu ʻo e fonua. Ko ʻemau lotu ke fai tāpuekina pea fakamonūʻia ʻa e siʻi feinga, ʻa e fokotuʻutuʻu, ʻa e ngaahi fola nima, ʻa e ngaahi ivi kotoa pē kuo foaki, ko e poupou mau fiemaʻu ʻa ʻemau fānau ʻi he kahaʻu, ke nau iku ki he lelei taha. ʻIkai ngata pē ʻi he ʻinasi, ʻi he ʻilo mo e poto fakaʻatamai, ka iku ʻenau moʻui ki he maʻu moʻui taʻengata. ʻOku fakafetaʻi homau laumālie Taʻahine ko Tuna Fielakepa. Kau mai kau kolisi tutuku. Meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi. Mālō Tuita. Ke kau fakataha mo e kau kolisi tutuku loto Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā Tongatapu, kae pehē ki Tufuʻenga. Ko e koloa ia ʻo e koloʻeiki, ʻoku ʻikai ko kimautolu. Ko e tuʻa pē kimautolu. Ka ko e Taʻahine Pilinisesi mo e houʻeiki ʻo loto Kolomotuʻa ʻoku ʻeiki ai ʻa e koloʻeiki. Tuʻa ko e mau fiefia ai, mau manatu ki he kātoanga naʻe fai ʻe he houʻeiki fafine ʻo e vāhenga Kolomotuʻa. Koloa naʻe tō mei he taʻahine. Mau māfana ai. Ka ʻoku meʻa mai he ʻaho eni ko hono kakai, ko hono kolo, pea mau fiefia ai. Tuʻa mau lotu pē ki he ʻAfio. Fai tāpuekina, pea fakamonūʻia e taʻahine, kae ʻumaʻā Lord Tuita. Pehē ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku Tonga High School, Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā e kau Kolisi Tutuku kotoa pē. Tau kātoanga, pea tau fiefia, pea tau ikuna ʻa e kātoanga ʻo e pō ko eni. Pea ke hoko e kātoanga te mau fai, ke mau fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Pea ke hoko ʻo hifo mai ai ʻa e monū mo e tāpuaki, fakakoloa kimautolu, pea pehē ki he hako tupu e fonua, nau maʻu faingamālie ke ako ʻi he Tonga High School. Tataki ʻaki kimautolu, ke muʻomuʻa ka mau muimui. Kei ʻafio pē ko homau ʻOtua ka mau nofo atu ko ho fānau. Mau kole eni he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū, ʻa ia naʻa ne akoʻi kimautolu kapau te mau lotu, pea ke mau pehē: Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni homau meʻakai ki ʻanai. Pea fakamolemole homau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kuo pē kuo mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, lava e tau lotu kamata e polokalama he efiafi ni. Kole pē foki ʻi he faingamālie ko eni ki he lea talitali e Kolisi Tutuku, fakahoko atu ia ʻe Pita Moala, ko e toʻu ako ia e 1964. Kole ke tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu foki Taʻahine Pilinisesi Pule ʻo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu atu kia Lord Tuita, kae pehē foki kia Lord Tuna, kia Lady Tuna Fielakepa, pea mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he faifekau, pea mo haʻa taki lotu, pea mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. Ko e fakatapu makehe heni ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ʻa e ʻEiki Huʻakavameiliku, pea kuo pau pē foki ke ʻi heni he taimi kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ai. ʻo tau fakamālō atu ki he fuʻu kātoanga fiefia ʻoku tau hanga atu ki ai he ʻaho ni. Tapu atu ki he ongo matāpule. Tuku pē muʻa ke fai ʻa e kiʻi lea talitali ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia lahi. Pea ʻoku ʻi ai e māfana lahi ʻi loto Kolomotuʻa, Taʻahine Pilinisesi. Naʻa mau nofo pē ʻo vakai, naʻa ko e pilinisesi pē ko ē ʻo Fasi-moe-Afi pea mo e feituʻu ko ia. Ko e toki aʻu tonu mai eni ke mahino hoʻo meʻa mai ko e pilinisesi ko ē ʻo loto Kolomotuʻa. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e māfana makehe ki ho taimi ke ke meʻa mai ai. Taʻahine Sālote Maʻupulelevu, ko e toe māfana makehe foki ko e sio ki he fakautumauku ʻa e kau kolisi tutuku ʻa e THSA, koeʻuhi ko e ngaahi fakaʻamu ki he fuʻu langa te u fai. Pea ko e langa ia ʻe lava ke hākeakiʻi ai e fānau ako. Pea aʻu ai pē ki he langa ko ia ke fai ai ʻa e ʻItia. Pau pē ʻa e fiefia moʻoni ki hoʻo meʻa mai ʻo ni ka pehē kia Lord Twitter. ʻOsi lava ai foki e ngaahi kātoanga, pea naʻe takitaha fai liliha pē ʻa e ngaahi kulupu naʻe ʻosi vahevahe mai pē he kōmiti pule ko ia ʻa e kolisi tutuku. Naʻe lave ai ki he ʻaho tokotaha ʻa Sopu ia Halaʻuvave mo ʻIsileli. Pea mahalo naʻe ʻosi ai pē kiʻi koloa kātoa ia ʻa e feituʻu ko ia. Hono ʻomi ke nau ʻi, naʻe fuʻu fakamāfana ʻaupito. Te nau kei heni pē nautolu he pō ni. Ke toe fai pē hoko atu. Pea ko e ʻaho ni ko Kolomotuʻa, Tongataʻeapa pea mo Tufuenga. ʻE ne tuku ko ia. Ke fai ai ko e ngahake. Pea ko e ʻaho hiva leva naʻe tuku ia ki Longolongo, Kāpeta, Vaololoa mo Puʻatakilangi. Ka naʻa nau toe ʻosi lele mei nautolu ʻenau polokalama makehe ki muʻa atu. Ko e ʻatunga ē ʻa e māfana mo e fiefia ki he polokalama ko eni ʻoku teu ke fakahoko. Ko e meʻa pē eni ko e fai ki ai e fakaʻamu heʻene lava kātoa eni, ke lava ʻo aoao kātoa mai ʻa e ngaahi kupu ko eni, ko e kau Kolomotuʻa kātoa pē. Pea ke fai ʻaki e fakamaʻumaʻuluta e anga ʻa e nofo. Pea ʻoku ou tui, taʻetoe veiveiua ki he tāpuaki lahi ko eni ʻoku ʻi heni. Pea ʻoku meaʻi pē ʻe he puleako ʻo e THSA ʻa e ʻū meʻa ʻoku fai ai ʻa e fiefia, kae pehē ki he toenga kātoa ʻoku tau ʻi heni ai he pō fakakoloa ko eni ke fakahoko. Ko ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e toe ʻoatu ʻa e toe fakamālō makehe ʻaupito, ʻaupito ki hoʻo meʻa mai he pō ko eni. Ko ia kae lava ʻetau kātoanga. Tau fakahoko pē he MC ʻa e toenga ʻo e polokalama. Pea ʻoku ou tui ʻoku ola lelei pē ʻene tuʻu ko ia pea faingamālie lelei. Taʻahine Pilolevu, naʻa pehē ko ha meʻa fakasiasi eni. Pea ʻoku ou poupou atu pē ki he faifekau pule ʻoku ʻi heni. Ko e meʻa fakakolo eni ia. Ko e meʻa fakakolomotuʻa, pea ko e meʻa ia ʻoku tau fiefia ai he ʻoku nau ʻi heni ke fai ʻa e tokangaekina ki heni. ʻOku ʻi heni pē ʻa e faʻahinga te nau hanga ʻo tānaki ʻetau paʻanga. Pea ʻoku nau ʻi heni pē ke fakahū hangatonu pē ke mahino ʻa e feituʻu ʻalu ki ai. He ʻikai ke u toe fakalōloa, ka ʻoatu pē eni ʻa e fakamālō loto hounga ke hokohoko atu ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou fiefia lahi pē ʻi heni ʻa e ʻEiki Huʻakava mei Liku, ke ne mātā tonu ko eni ʻe hoko lelei pē ʻa ʻene misi mo ʻene vīsone ke fakahoko. Pea ʻoku tau fiefia kātoa ki ai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō atu Pita, mālō e e lea talitali ʻo e efiafi ni. ʻOku lau tau nofo e kau fefine ʻoku nau fie tali mai kia Fasi. ʻUhinga ke nau fakahā ʻenau fiefia ko Tauēlangi ʻo e kātoanga Kolisi Tokoto ʻa e Palesiteni pea mo e taʻahine ko Lady Tuna, meʻa mai e taʻahine ʻo fakakoloa. Kole fakamolemole atu pē, naʻa ʻi ai ha kiʻi anga ia ʻe makatuʻa ʻi he fiefia ʻi he efiafi ni, kae fakaʻatā pē ke tau kau, ke tau fiefia. Ko e ʻuluaki polokalama ʻoku ou tui he polokalama ko eni, ko e tokoni ia ʻa e taʻahine Pilinisesi, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo ʻEikinōpele Tuita. Ko e kole atu, taʻe pē ki foʻi fasi, ke fai ʻaki e tokoni ko eni ʻi he ʻuluaki fasi ʻo e pō ni, taʻahine Pilinisesi. Ko e kolo foki ia ko eni, ko e kolo eni ʻa e kau fakaongo. Ko e kolo eni ia ʻoku ʻi ai e Siasi Uēsiliana. Pea ko e kolo ia ʻo e Kolisi ko Tupou pea mo Kuini Sālote. Mau kiʻi tokosiʻi pē eni ki he kau kolisi tutuku. Hangē ʻoku nau kiʻi lava mai pē hangē ʻoku nau kiʻi ʻikai ke nau fuʻu ʻataʻatā ka hangē ʻoku nau kiʻi ongosia ʻoku nau manavasiʻi. ʻEnau ō mai ʻo faiva ʻi he feituʻu ʻo e Kolisi ko Tupou pea mo e Kolisi Fefine. Ka ko eni pē ʻoku maʻu ʻa ʻetau kole pē ki he faifi, ʻai mai haʻatau foʻi fasi ki heʻetau tauʻolunga ʻuluaki. Mālō. Mālō, ko e houʻeiki foki, ko e hangē ko e ʻikai ke fuʻu tonu, anga tuʻu ʻa e MC pea mahino. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ʻoku fakataha pē ia pea mo Lady Tuna Fielakepa, pea mo e ʻapi ko Fotuaʻiʻikataʻane, fai ia ʻe Kaimanu. Pea ʻoku ou kole atu kātoa ki he kimoutolu, ki he ifi, ko e tā mai ʻetau foʻi fasi, ko e tauʻolunga ia, fakaava ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi, pea mo Lady Tuna ʻi he efiafi ni. Ko e tauʻolunga, mou lava mai pē ki he funga stage, ki he fai ʻetau tauʻolunga. ʻOku ou vakai atu pē ko e kiʻi pena ia he kalasi 1975. ʻOku ou tui mahalo. Ko ia pē ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ha taha mano ia ʻe kalaisi 75. Ke tuku mai ke, ka kei tuku ʻenau pena, pea ka ʻikai pē pea toʻo mai ia ki lalo. Mālō. Tau fasi ʻetau tauʻolunga ʻoku hoko, mālō. Kole pē faingamālie ko eni ʻa e kimo ma, faingamālie ʻa e kimo. Hoko atu ʻetau tauʻolunga, mālō. Tapu pē ki he taimi ko eni, Pilolevu. Kole fakamolemole atu kia Lolita Tuita. Ko e mahino pē kiate au ʻoku ʻikai ke u fakaava ha meʻa ʻa Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai pē hono kakai ke nau kamata. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ki Kolomotuʻa. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga foki kiate au, he ko e 472. Ko e maʻimoa ʻa e tama Tāufaʻāhau Tupou Fā. Naʻa ku maʻu ai ʻa e faingamālie ʻo hoko ko e ʻuluaki fefine mei Tonga Hai ʻi he ʻū sikolasipi. Pea ʻoku ou fie fakamanatu pē heni, kātaki pē Taʻahine Pilinisesi Pilolevu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne ʻomi, te ne akonakiʻi mai au ʻi he meʻa ʻoku mahuʻinga. Ka ko Nōpele ʻAhomeʻe naʻa ne ui au ʻo ne fakahā mai kiate au, Tuna, kapau he ʻikai te ke ʻalu talangofua, heiʻilo pe toe ʻi ai ha taʻahine fefine ʻe ʻave. ʻOku ʻikai ke ngalo ia ʻiate au. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia te ne akonakiʻi mai ʻa e mamafa ʻa e kau ha fefine ʻi he ʻuluaki ʻalu. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou ongoʻi, he ʻikai ke ʻosi ʻa hoku moʻua ʻi he Tama Tuʻi ko hono fā. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ʻomi ai e fanga mokopuna, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e fanga mokopuna ko eni, ʻoku nau toko hiva. Faifekau, fānau kotoa ho kaungā ʻeveʻeva ʻa Taulupe. Pea ko ia ai, ʻoku tokolahi ange ʻa e lotu ia ko ē ʻa ʻAhio, ʻoku tokolahi ange taimi ni ʻa kinautolu ʻoku nau toloa, ko e kiʻi fefine pē ko ē taha, naʻe kolisi fefine. ʻA ia ko hoku moʻua, ʻoku tokolahi ange ʻa e siasi ʻi he kau high school. Pea taau pē ke pehē, tautefito ko e fānau naʻa nau tupu hake ʻi he kaungā tangata ko e faifekau, pea ko ia pē ʻoku ne ʻilo ʻa e tamai ʻa e kiʻi fānau, pea ko ena māfana pē mo e faʻē ʻe kau he pō ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ko hono ʻuhinga pē ia ʻoku ou ʻomi ai He ʻoku ʻikai ke u fakaava ʻe au ha meʻa ʻa Kolomotuʻa, he ko e fuʻu kolo ʻeiki. Mālō Tuna, kole atu ki he ʻEiki, ʻai mai e fasi ko ia e tauʻolunga ʻapi ko Fotuaikatane. Mālō, mālō. Ko e kiʻi meʻa pē ʻi ʻolunga. Kae kole DJ ke ʻomai e fasi, ʻe fakakakato atu ʻa e fiefia ʻo e efiafi. Mālō. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, tauʻolunga ia e fāmili ʻo Pita Moala. Pea mo e fānau, pea mo e fanga mokopuna, pea mo honau fāmili ʻi he efiafi ni. Tauʻolunga ia pea mei he ʻapi ko Pangai, tau kau fakataha. Ko ia tauʻolunga mo teuteu mai, ʻunu mai ke tau vavevave pē, tau hokohoko mai e ngaahi fāmili, ko e maau pē, fakahoko mai, lava ke tau ʻunuʻunu atu ke ʻi vave kēfiu ko e pō ni, mahalo ko e 10 pē kuo tāpuni kēfiu, ka mou tulituli mai. Ke maau pē, hū mai ki he funga stage, tala mai hoʻomou fasi. DJ. Kole atu ke ifi, mai ange ki he foʻi fasi e fāmili Pita Moala. Kole ke u fakatapu e fakatapu kuo masa nau faki, kae tokoni foki pē kia Julie, ʻi hono fakahoko atu e tauʻolunga hoku taʻahine pilinisesi. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko ʻa e ʻapi ko Pangai, ʻa ia ko e ʻapi ʻa Masiu mo Tuitofā, pea mo Heatona, ʻapi ʻa Pita mo Mataia Lupe Moala. ʻA ia ʻoku nau fakafofongaʻi mai he kau tauʻolunga he efiafi ni ʻa Sione ʻEakalafi Moala, ko e Dux, pea mo e head boy ʻi he taʻu 1965. Kae ʻumaʻā foki ʻa Meleane Moala Siuhengalu, ko Pita Moala, Emeli Moala Pouvalu, Savinata Moala, Losalie Uaniva Moala Tupouniua, pea mo Mafi Vakaʻuta. Ko e fānau ko Pita Moala, Kai Moala, ʻAlifate Tāvō, ʻAne Tāvō Mailangi, Misieli Moala, Emeli Moala Junior, Tupouangafa Moala Lauaki, ko Mele Vaohoi Kona Moala naʻe head girl he 2012, pea mo e fanga makapuna ko Sosefo Falekoula Mailangi, kei form ua pē he ako lolotonga, pea mo e mokopuna Emeli Moala Pouvalu. Taʻahine pilinisesi, ko e fakameʻite hono hoko mei he fāmili ʻapi ko Pangai mo Heatonga. Mālō ʻetau hokohoko mai pē ʻetau taʻalonga. Ko e kātaki ko ʻene maau pē pea mou hū mai. Tulou atu taʻahine. Pea ko e teuteu mai foki e kau taʻalonga pea longolongo kātoanga fuʻu kolo ʻeiki, he kuo meʻa heni he lala tangitangi. Ko eni kuo aʻutaki mai e ngaahi ʻofa ia lolotonga ʻetau talitali ki he taʻalonga hoko, ko e ʻapi ko Loto Kolomotuʻa meia Penisimani mo Siu Kupu Tuʻihalangingie, ʻa ia naʻe ʻalu ʻa Kati Tuʻihalangingie, Rosalia Renee Tuʻihalangingie, Ruby Tuʻihalangingie, kau Mali Lani Tuʻihalangingie, mei Halasipu, ko e fanga makapuna eni ʻo Sione Lami Peti, nau ʻomai e paʻanga ʻe 500 ko e tokoni. Mālō. Mālō, ko e kiʻi taʻalonga ko eni ʻoku hoko atu ko e taʻalonga ʻa e ʻapi ko Koken Kolo. Ko e taʻalonga eni ʻa e kau Solomone. Ko ia ʻoku fakamolemole pē, ʻoku mahino pē ʻoku ʻi ai ko e pō ia ngaahi hika taʻane, ka tuku pē ke ula ke fai atu pē ha kiʻi fakapoa pē naʻa ola e toutai. Mai pō ni ʻa e Taʻahine Pilinisesi kae ʻumaʻā e Palesiteni Kolisi Tutuku, kole atu ke ʻai mai ha fasi ʻo e kau taʻalonga ko eni. Mālō. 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 Mālō, ʻoku mau te mau toe kiʻi foki ʻo ako tauʻolunga, ka mau toe foki mai. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa Funaki Langi. ʻA ia ko Funaki, ko e ʻofefine ia ʻo Mafileʻo Kefu, ʻa ia ko e toʻu ako eni ʻi he 1968 mahalo. Mālō. Lolotonga e teuteu mai ko ē tauʻolunga hono hoko, ʻoku kuo maau mai ngāue ʻa e tēpile ko eni ʻoku nau tānaki ʻetau ngaahi ʻofa he efiafi ni. Ko e ʻuluaki tauʻolunga foki he efiafi ni, ko e tauʻolunga ʻa e ʻapi ko Fotu ʻa ʻIkataʻane. ʻA e tau paionia ʻoku tau laukau ʻaki ko Lady Tunakaimanu Aleamotuʻa, Princess Hauʻoli Kaimana ʻo Kuini Aleamotuʻa Tukuʻaho, mo Pekia Pāloni Fielakepa, ʻAmanako V. Momoho Aleamotuʻa Pāhulu, Sālote Aleamotuʻa, Tānaki Taulupe Aleamotuʻa, Siaosi Tonga Liuaki Aleamotuʻa, Halaevalu Aleamotuʻa, mo e kotoa e fanga makapuna ʻa e fale ʻo Fielakepa Longolongoaʻatamai. Naʻe feʻunga e tauʻolunga ko ia mo e paʻanga ʻe 17,100. Pea ʻoku langilangiʻia e koniseti ʻo e efiafi ni, koeʻuhi ko e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e ʻofa mo e tokoni ki he tauʻolunga ʻa Lady Tunakaimanu Aleamotuʻa, ko e 5,000, ʻo fakakātoa e tauʻolunga ko e 22,100. Fakafetaʻi maʻu koloa Taʻahine. Fakatulou atu, pea mo e Taʻahine Pilinisesi, pea fakatulou atu kia Tuita. Ka talangata ʻiate au, kae tuku muʻa ke fakahoko atu e tauʻolunga ʻa e kiʻi finemotuʻa taʻeʻiloa ko eni. Ko e kiʻi fefine tauʻolunga, ko Melekaifonua ʻAmanu. Pea ko e tauʻolunga ʻoku fakahoko ʻe Melekaifonua ʻAmanu, ko e tauʻolunga ia ʻa Funaki Luani Kefu ʻAholelei. Pea ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e paʻanga 5,000. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō atu. Koeʻuhi ko e kiʻi finemotuʻa ko eni naʻe hū ki he ʻapiako ʻi he 68 ʻo toki ʻosi mai ki he 70 tupu. Pea ne lolotonga fokoutua atu ʻi ʻAmelika. Kae hoko mai ʻa e fānau ko eni ke fakahoko atu. Pea ko Funaki Luani ko e mokopuna ia ʻo Tupou Matahiva. ʻOfa atu. Funaki pea mo e fāmili, kole atu ki he tālunga ko ē ʻa ʻOfo Niumeitolu. ʻOfo Niumeitolu, mou hoko mai. Ko ʻOfo Niumeitolu ko e tokotaha ia ʻi ʻAositelēlia, ka ko ena naʻa ne maʻu ko ia e toʻu ʻo e 1966, ʻapiako māʻolunga ko Tonga. Ko e kole ke fakahoko atu e tālunga ko eni. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei muʻa ni, kae ʻatā ke ʻaloʻalo atu hoku kiʻi pōpā tuʻa ni ke kau atu ʻi hono teke ʻa e fuʻu koloʻeiki ni. Neongo ʻoku teʻeki ke fai ʻemau kiʻi sangasanga mo e Taʻahine Pilinisesi he Pulelulu ka aʻu ke teke ʻa Fasi mo e Afe ʻa Tungī. Kae kehe, te tau kiʻi kamata pē he meʻa ʻoku muʻomuʻa mai. Kātaki pē kau fakahoko atu au ko hoku hingoa, ko Kalolaine Foliaki Faletau. Ko e kolisi tutuku ʻo e 1985, 1990. Ko ʻeku lele mai pē ke fakahoko atu ʻa e ʻofa mei Hala ʻAlipate, ʻapi ko Hunga Melino ʻi he lotu. Koeʻuhi ko e kau kolisi tutuku ʻoku nau nofo ʻAositelēlia, ka ʻoku nau manatu ʻofa mai ki he fakatangi ʻoku fai mai mei he funga faʻimata. Ko e tālunga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu, ko e tālunga ia ʻa Vika Niumeitolu, kolisi tutuku ʻo e 1962, ʻAna Niumeitolu, kolisi tutuku ʻo e 1964, Vilo Niumeitolu, kolisi tutuku ʻo e 1969, pea mo Toketā ʻOfo Niumeitolu, 1966, pea naʻe hoko ko e dux ʻo e touʻu ako ko eni. Ko ia heʻikai ke u toe fakalōloa, DJ, kātaki taaʻi mai pē muʻa e fasi Matangi ni kuo angi taulua ʻa e Iongi Brothers, kae ʻaloʻalo atu ʻa e kiʻi pōpao mei he funga ʻo Folanga, pea mo Uafu Manumataongo, ke fakakakato ʻa e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻo Toketā ʻOfo Niumeitolu kae ʻumaʻā hono ongo tuofefine pea mo hono tehina, ko e tola ʻe 10,000. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa. Lava e tauʻolunga e kau nima ʻe tolu. Kole atu e faingamālie ko eni ki he fanga mokopuna ʻo Kaituʻu. Tauʻolunga ia ʻa Kaituʻu, kole atu ke mou lava mai ki he funga stage, ka tau hokohoko atu. Mālō DJ, ke te anga pē ko e puleʻi ʻetau faiva ko eni, tuʻu pē fakapale, tuʻu e taʻefasi. Ko e anga ʻetau koniseti, tau lele pōni, mālō. Hūfanga ai pē he fakatapu Taʻahine Pilinisesi kae fakahoko atu e ngaahi ʻofa kuo aʻutaki mai ki he tēpile. Ko ʻetau tauʻolunga ʻuluaki foki ʻa e ʻapi ko Fotu ʻa Ika Taane, naʻe ʻosi fakahā atu ʻanenai 22,100. Lolotonga ia hono fakahā atu, kuo toe aʻutaki mai tokoni ʻa Faifekau Toketā ʻAhio. ʻA ia ʻoku ʻi heni e fefine ko Loukinikini, ko e fie tokoni ki he tauʻolunga e fefine ko Lady Tuna Fielakepa mo e paʻanga ʻe 1,000. ʻAlo hake ai ʻa e fakakātoa e tauʻolunga ko ia, 23,100. Mālō. Fakatapu atu Taʻahine Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pehē kia Lord Tuita. Fakatapu atu kia Lady Tuna Aleamotuʻa. Fakatapu atu ki he Minisitā Ako, Huʻakavameiliku. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā kiate kimautolu ke kau ʻi he fiefia ʻo e pō ko eni. Ko e tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu, ko e tauʻolunga ʻa e fānau mo e makapuna ʻo Saupō mo Kaituʻu, naʻa nau ako he Tonga High School. Ko kinautolu eni: Mele Tupou Kaituʻu Senior, Soana Vivili, Seini Vivili, Toketā Paula Vivili, Robert Vivili, Fusipala Vivili, Minoneti Vanisi, Kulī Vanisi, Faite Folau Fifita, Kelela Fifita, Katinia Fifita, Toketā ʻIlaisaane Fifita, Katinia Fifita, ʻInoke Kaituʻu, Doctor Pule Kaituʻu, Louina Taufa Kaituʻu, Talikilangi Faʻoliu Kaituʻu, Saupō Kaituʻu, Mele Tupou Kaituʻu Junior, pea mo e ongo kiʻi finemātuʻa ʻoku na kei ako lolotonga, ko Natalia Kaituʻu, pea mo Nunia Kaituʻu. Ko e tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻoku ʻomi ia ʻe he fāmili mo e ʻofa mo e poupou ki he ngāue ʻa e ʻEiki Minisitā Ako, ka ko e Palesiteni ʻo e Ako Tutuku. Pea mo e siʻi fakamanatu ʻo siʻemau faʻē, taʻokete, mehikitanga, tuofefine mo e kui, ko Luʻisa Kaituʻu Vivili, ko e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ka naʻa ne fakahoko fatongia ko e faiako mo e senior mistress ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻi hotau ʻapiako. Ko e finemotuʻa ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga, ko Natalia Kaituʻu, ko e taha ʻo e kau matāpule, pea mo e teutama ʻa e faiako pule ki he tolo meʻa mamafa. Pea ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 10,000. ʻOfa atu. Mālō. Mālō, mālō ki he fanga mokopuna ko ia ʻo Kaituʻu. Ko e taʻalunga hoko, taʻalunga ia Keasi Sipa Fifita, ko e toʻu ko eni ʻo e 1969. Mālō. Fakatulou atu pē Taʻahine Pilinisesi, kaeʻumaʻā Nōpele Tuʻitamoʻueiki. Hangē ko ʻene fakahohaʻa atu, ko e taʻalunga ko eni ko e fāmili mei he kāinga ʻo Sipa mei Halaufuli, Takaifala mai ki loto Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Keasi Sipa Fifita, ko e kalasi ʻo e 1969, fale ʻi Teleʻa. ʻOku ʻi ai foki pea mo Faifekau Lisiate Nuku, kalasi ʻo e 1979, ka ʻoku fokoutua atu ʻi Siaʻatoutai. ʻOku ʻi ai pea mo e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, Liumema Maloa Nuku, kalasi ʻo e 83. Pea mo e kiʻi fānau, Penisimani Kaufanga, 2012, Fukofuka Nuku, 2013, Mele Lātū Kaufanga, 2014. ʻOku lolotonga fakahoko fatongia ʻi he ako lolotonga, Samiu Nuku, Form 7, mo Paula Nuku, Form 1. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, ko Keasi Junior Aleamotuʻa. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e kiʻi paʻanga 5000. Fakatulou atu. Faʻahinga fasi pē. mālō e tauʻolunga ko eni, ʻa e fāmili Fifita, ko e tauʻolunga hoko, holo pē mo meʻa, ko e tauʻolunga ʻa Rita Prema mei ʻapi ko Fangavale. Fakatulou atu, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pehē kia Lotu Tuita mo houʻeiki. Fakatapu atu foki ki he Tuna, pea pehē ki he kōmiti ngāue, pehē ki he haʻa faifekau, mo tautolu kotoa pē ʻoku tau lōnuku heni. Kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga eni ʻa e fānau mo e makapuna Lisiate ʻIkani Fifita mei Fangavale. Fakamolemole pē kau lau atu leva kinautolu. Ko Mosese Havili Fifita mo Liseti Hola Fifita, Siosifa Fifita, Kilistina Fiusati Fifita, Tuʻipulotu mo Siunipa Fifita, ʻAnalatai Fifita Fasi, Lisiate Maka Fifita, Lisiate ʻIkani Fifita, Melenaite Fifita, Lisiate Tovo Fifita kuo pekia, ʻAtilo Hifoileva Fifita mo Naren Prema, kuo na fakatou mālōlō. Lisiate Leon Fifita, ʻAna Paea Tuiʻone Fifita, Navin Prema, Rita Christian Prema, Tuiono Fifita mo Linet Kautoke Fifita, Esther ʻAunofo Helotu Fifita ʻAholelei, Toketā Lisiate Lolo Fifita, Toketā ʻElisapesi Lasi Fifita, pea mo Genevieve Fifita. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku tauʻolunga he pō ni. ʻOku kakapa e loto, ka ko e mau ʻofa lahi mai ki he feinga paʻanga ko e Sutuku, mau fiefia ʻaupito e Taʻahine Pilinisesi, vakai atu mo fanga kiʻi poko ʻi mai taki feituʻu na mo toe afea mai eni. Ko e tekiteki e tauʻolunga ko e 17,000. fasi ko ē naʻe fakahoko mai ko e fasi ʻa e fefine ko eni ko ʻAtiloa. Kapau naʻe ʻi heni ʻa ʻAtiloa he ʻaho ni, tau ʻilo e fakalaulaunoa ki he feituʻu na he kuo ʻi heni Heilala Tangitangi ʻi loto Kolomotuʻa. Kae faingamālie ko eni kātaki ke fakahoko atu ai e niʻihi ʻo kinautolu kuo ʻosi lava mai ʻenau ngaahi tauʻolunga mo e ʻofa ko ē ki he tēpile, ko e tauʻolunga ko ē ʻa Tuna ʻAleamotuʻa, naʻe kamata ʻaki ko ē ʻaho ni, naʻe maʻu ai paʻanga 23,100. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Ju Havea pea mo hono fāmili, naʻe maʻu ai paʻanga ʻe 11,253. Ko e tauʻolunga pea mo e ʻofa meia Solomone Niusini pea mo e fāmili, naʻe ʻomai paʻanga ʻe 1,000 ki he tēpile ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu kia Pita Moala Kalafi, pea mo e fānau mo e fanga makapuna he aʻutaki mai paʻanga ʻe 2,516. ʻOku ʻi ai mo e ʻofa heni meia Vili Vete pea mo Sela mo e fānau, ko e paʻanga ʻe 1,000. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Toketā Ofo Niumeitolu, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,420, pea tānaki atu mo e ʻofa ʻa Kalolaine Pasikala ko e 500. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Funaki Luani Kefu ʻAholelei, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 5,059. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻofa heni Palesiteni, ko e ʻomai e kiʻi tohi ko eni, kiʻi tokoni eni mei he fāmili Maileseni ki he tauʻolunga Tonga Taʻeʻapa. Ko e manatu ʻofa ki he kau kolisi tutuku ko eni ko ʻEleva Heimuli Moala, ʻAkanesi Maileseni, Maʻata Maileseni Sikalu, Petulini Maileseni ʻAufaʻamango, ko e kiʻi koini pē ena ia neongo ʻene siʻisiʻi, ko e paʻanga ʻe 2,000 ke tokoni atu ki he tauʻolunga ʻa Tonga Taʻeʻapa. Fakamolemole fakalea tuʻa, ka ko e tulituli ki he koniseti Tonga High School ʻa Kapeta ʻoku lele mo ia he efiafi ni. Tuʻa ʻofa atu mei he fāmili Maileseni. Kuo maau mai ʻetau tauʻolunga hoko, ko e ʻofa eni ia mei he kau kolisi tutuku mei he ʻapi ko Kaitaʻitute. Fika 9 ia he Hala Sipu pē ʻi Kolomotuʻa. ʻA ia ko e fānau eni ia ʻa Faifekau Savenata Mahe pea mo Ane Fīnau Mahe, faifekau foki kuo mālōlō, ka ko e ʻofa ko eni ʻoku ʻomai ia koeʻuhi naʻe fānau he ako ʻi Tonga High School ko Lisia Taiʻisiope Mahe Mula ʻoku ʻi Pilitānia, ko Sione Teuhema Mahe ʻoku ʻi Senē, Nanise Vaioleti Mahe Tuʻineau ʻoku ʻi Kenipela, Tupou Matalasi ʻIka Hihifo ʻoku ʻi San Francisco, pea mo Sione Pongi. Ko e fie poupou pē ki he langa ngāue ʻoku fakahoko, pea ʻoku nau mate he ʻofa mai ki he lelei taha. Ko e kiʻi koini pē eni ke tokoni mai, ko e tekiteki ʻo ʻenau tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 4,000. Pea ko e tauʻolunga eni fakahoko atu e ʻofeina ʻe he lotu Kaloni Kakala Tuita. DJ, tā mai ʻetau fasi. e mālie e tālunga. Fakafetaʻi pē foki ʻoku kei meʻa heni e Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā foki ʻa Lord Tuita. Tulou, tulou, tulou. Kae fakahoko atu e kiʻi tālunga tuʻa ni mei he ʻapi ko Tuʻuheivi, Hala Siuʻilikutapu, loto Kolomotuʻa. Ko e fānau tama eni ʻa e Tonga High School mei he ʻapi ni, ʻa ia naʻe kau mai ai ʻa e fuofua, ko e fuofua polopolo ki he Tonga High School mei he ʻapi ko Tuʻuheivi, ko Lesieli Pongi Kaihau. Ko e kalasi ni e taʻu 1958, pea naʻe toe hoko pē ko e faiako ʻi he ʻapiako ko eni. Hoko hake ai ko Faifekau Makeleta Lute Pongi Tuʻuhoko, kalasi e taʻu 1965 mo e fānau, Kaua Kalafitoni, ko Patrick, ko Latanoa pea mo Vea Tokelau. Lilifa Pongi, kalasi e taʻu 1976, kae ʻumaʻā foki hoʻo kiʻi motuʻa ko ena ʻoku fai fatongia, ʻa Kafuika. ʻIlifeleti Tovo ia he kalasi e taʻu 1983 pea mo ʻOliveti Kaifoto Tovo, kalasi e taʻu 1989. Pehē kia Leona Latu, Form 7 he 2004. Kalisitiane Kaifoto, ko e Mafi Tā ʻUluafi ia pea ko e Best All-Rounder Student ʻo e 2009. Kae ʻumaʻā foki ʻa Feia Kaifoto, ʻAlisi Peau Tovo Junior, ʻoku fanongo mai he ope mo Lisiate Tuiʻone Tovo Junior, pehē foki kia Tupou Seini Foketi Minoti Tovo Junior. Ko e finemotuʻa tālunga ko Tupou Seini Foketi Minoti Junior, ko e ʻofefine ia ʻo ʻIlifeleti Tovo fai fatongia ki he feituʻu na ʻi he efiafi ni, ko Kafuika. Pea pehē foki kia ʻOliveti, ko e tokoni puleako ia ʻi he ako lolotonga. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e tālunga efiafi ni, ko e paʻanga ʻe 10,000. Mālō e liʻi paʻanga. Tālunga ʻoku hoko, ko e tālunga ia ʻa Sipe Kailuani, ko e setuata lahi ia ʻo e Siasi Uēsiliana ko eni ʻo loto Kolomotuʻa, kalasi eni 1973. Mālō. Fakatulou atu. Kole ke u fakamalumalu atu ngaahi fakatapu kotoa pē kuo tokaʻi ʻi he kātoanga ni. Tapu ki he Taumuʻa Kātonga, taʻahine ko Pilinisesi Pilolevu. Fakatapu atu ki he houʻeiki Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e kau takimuʻa. Taʻahine, ʻoku ou fanongo pē he pō ni hoʻo kātoanga ʻoku uki fakafāmili pea fakahaʻa. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e funga telekava. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ʻa e felāveʻi ʻa e funga telekava mo e funga fāʻimata. 60 tupu lahi mo e 70 tupu siʻi. Kei ngāue lelei e fuʻu uasi. Pea ka te ka tuʻu ʻi loto telekava tuʻuapō ʻi ha pō malū, kae tā mai e fuʻu uasi, ʻoku te fanongo ki he ngaʻeke e ngaahi fonua. Taʻahine, ko e taʻu eni ʻe fā hono fili kita ke te sētuata lahi. Fiu au he fifili pe naʻe ʻuhinga ʻi he hā. Halaʻatā ke u ako siasi. Ngata pē he Lautohi Fakasāpate, pea mo e siʻi ako teu. Nofonofo fifili, ʻo leu ʻasi mai fakatēvolo. Tuʻu, tau ō ki Saione, tau fai ngāue. Ko e hā, ne u hoko. Tau ō, he ko e kāinga ʻeiki nau moʻua nautolu. ʻIo, ʻoku nau moʻua nautolu he fekihiaki mafai mo tau fusi. Tuʻu koe, tau fai ngāue. Pea ko e fanga tēvolo eni ʻoku nau Saione. Kau haʻu ʻo fakahoko atu e fatongia ko eni. Ko e taki e kiʻi kau tēvolo funga telekava, ko e motuʻa fakahohaʻa. Sētuata lahi. ʻOku ʻi ai mo hono ongo tokoni. Ko e kiʻi finemotuʻa ko Luisa Tupou Aleamotuʻa. ʻOku ʻi Nuʻusila. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku kei tēvolo naʻa kuo maama ia. ʻOku ʻi ai mo e tokotaha ko Siaosi Ngongo Kilitoto. ʻOku ʻi ʻAmelika atu ia. ʻOku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi tēvolo. Ka ʻoku nau fihia atu ʻi he ako ʻi muli. Ko Mele Luani, ʻoku ʻi Fisi. Ko Siaosi ʻAuhangamea Aleamotuʻa, fihia atu ʻi ʻAositelēlia. Pea mo Brenton Luani, ʻoku ʻi he ʻUnivēsiti Lalo Uafu ko Vuna. Ko e taʻahine tauʻolunga, ko Vasa Aleamotuʻa. Pea ʻoku houʻeiki Kolisi Tutuku, fakamolemole atu. Ngali kaungātāmaki e faʻahi e kau tēvolo he efiafi ni. ʻAi muʻa e taʻahine tauʻolunga, pea mo e taʻahine tulafale, ke na Kolisi Tutuku ai pē mo naua ia. Ko e tekiteki e kiʻi tauʻolunga, ko e paʻanga 1 kilu, ʻisa. Ko e 10,000. Tama fasi. Mālō, mālō Sipe pea mo e fāmili. Kole pē ki he ifi. ʻOku anga foki e ifi he ʻalu he ngaahi kolo kehe. Pau ke lōloa ʻenau ifi ko e ʻuhinga kae teuteu ki he taʻalunga ako. Kolomotuʻa ia ʻoku mosimosi mai mei tuʻa. Tā nounou pē ka tau hoko naʻa tā e kēfiu. Ko ia ʻoku kole faingamālie ko eni ki he faifekau ko ia ʻo e Siasi Uēsiliana ko ia ʻo loto Kolomotuʻa, ke fakahoko atu ʻenau māfana. Tava ki he Taʻahine Pilinisesi. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻAtā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu pē ʻa e Siasi ʻo Kolomotuʻa. ʻOku ʻi heni ʻa Loukinikini. ʻA ia ʻoku ke meʻa ʻi Taʻahine. Ko e siasi eni, ʻoku siasi ai ʻeku palesiteni, sekelitali lahi, loto Kolomotuʻa. Naʻe pehē foki ki he paionia, ʻoku siasi ia ʻi Kolomotuʻa. Pea mo e tokolahi pē kau kolisi tutuku, Tonga High School. Mahalo pē foki ko e ngaahi feinga paʻanga ʻoku faʻa maʻu pē ʻe Toloa mo Kuini Sālote. Ko e toki taha eni ʻa Tonga High School. Pea ʻoku mau fakakaukau pē, ʻai pē ha kiʻi meʻa maʻa Tonga High School. Ko ia ʻoku mau fakafofongaʻi pē ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi pea mo Tuna Fielakepa, ha kiʻi tauʻolunga. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni paʻanga ʻe 10,000. Pea ʻoku ke meʻa pē Taʻahine ko e feinga paʻanga foki eni. ʻOku paati fā ʻemau tauʻolunga. Ko e feinga ia pē ke maʻu ha kiʻi koini. ʻOsi pē tauʻolunga ʻi siasi, hoko atu e Potungāue Talavou, kau ako Tonga High. ʻA e kau talavou mo e finemui ʻoku ako Tonga High, ʻa ʻenau kiʻi tauʻolunga. Hoko mai e Kolisi Tutuku, ko e Kuini Sālote, pea toki hoko mai leva ʻa e Kolisi ko Tupou. Kehe pē ke maʻu ha kiʻi koini ʻa e Kolisi Tutuku pō ni. Mālō. Mālō e siasi, kole atu ke hoko mai Potungāue Talavou, teuteu mai mo e Lautohi Faka-Sāpate, hū mai mo e kau akonaki, mo e kau malanga ka tau toki tātuku ki he Kolisi Tutuku, Kuini Sālote mo e Kolisi ko Tupou. Mālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu, fakaʻapaʻapa lahi mo e Taʻahine Pilinisesi Laulōtaha ʻo Tonga, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e houʻeiki ako tutuku ʻa e Tonga High School. Kae ʻatā kiate au ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi tokoni pē. ʻOku mau lau monū mo lau tāpuaki hoʻomou afea mai ʻa e holo papai ʻo Uēsilē. Pea naʻe tō homau koloa mei Atuna, kae ʻumaʻā ʻa e kau ako tutuku Tonga High School ʻi loto Kolomotuʻa. Ke lele mai muʻa ʻa e ako tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻo teuteuʻi ange e kiʻi holo ko eni ke mou meʻa mai ki ai. Hounga ʻaupito ia kiate kimautolu. ʻOku moʻoni pē tala ʻa e folofola. Talamai ʻe Sīsū, pea te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻOku ʻikai ke mau loto ke mou meʻa mai ʻi he ako tutuku ʻa Tonga High School. ʻOsi mahino pē ko hotau kaungāʻapi. Ka naʻe mahino ange pē foki hoʻomou matematika. Ko ia ai, mau fakakaukau, fai pē muʻa ha kiʻi fakalaulaunoa ʻa e ako tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote naʻa lava ʻo ʻaonga atu ki he feituʻu na, Pilinisesi Pilolevu, kae ʻumaʻā ʻa e ako tutuku ʻa e Tonga High School. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō, fakamālō ki he Kolisi Kuini Sālote, kole atu ki he fānau ko eni e siasi ʻo loto Kolomotuʻa ke mou lava hake, mālō. Taimi eni e fānau, ko e tekiteki e kolisi tutuku ʻa e talavou mo e finemui ʻa Kolomotuʻa, paʻanga ʻe 5000. Maʻu pē, pea tā mai ha pasi. Lolotonga ko ia. Mālō, mālō. Ko e kiʻi fanongonongo atu pē ia ki he houʻeiki talāsiti ko ena Kolomotuʻa. Mou kiʻi kātaki mai, toe fiemaʻu ke talāsiti fakavavevave e faifekau. Ko e tālunga hoko, ko e tālunga ia e Kolisi ko Tupou. Mālō. Ko e tekiteki e tālunga e Kolisi Tutuku, paʻanga ʻe 2400. Kole pē ko e toenga, ka fakahoko mai ke feingaʻi pē ke 20,000 e pō ni. Lolotonga e teuteu mai ko ē ʻetau tālunga hoko, fakahoko atu ai leva e niʻihi ʻetau ngaahi ʻofa kuo aʻu mai. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa eni mei ʻapi ko Toafa, meia ʻIleine Funaki Prankunas mei ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā foki ʻa Lesieli Funaki ʻAkauʻola, kuo mālōlō, ʻEniselika Mafileʻo, pea mo Sisi Mafileʻo, ʻapi ko Toafa, Hala Siuʻilikutapu, loto Kolomotuʻa, ko e paʻanga ʻe 2,000. Taʻahine Pilinisesi, kātaki pē kae fakahoko atu e kiʻi fiefia tuʻa ni. Talu ʻemau takai holo e koniseti, mau tokanga pē ki he taimi. Ko eni ʻoku teʻeki ke hoko e hiva. Kuo ʻosi fakahā mai ia mei he tēpile ko eni he tafaʻaki toʻohema. Kuo ʻosi kilu ʻa loto Kolomotuʻa ia. Ko e ngaahi māfana ia ʻi hoʻo meʻa heni, Taʻahine Pilinisesi. Naʻe aʻu mai ai pea mo e ʻofa ʻo e mātuʻa mo e finemātuʻa ʻoku nau ʻi Nuʻusila. Nau vakai mai pē he live stream ki he meʻa heni, Taʻahine, lele hake ʻenau māfana, ʻomai ʻa e paʻanga ʻe 5,000. Ko e fānau ia ʻa Tēvita mo Lini Moala, Hala ʻAlipate. Ko Tokita Sione Sengili Moala, Losa Lasalo, Sosaia Moheloa Moala, mo e fanga makapuna, ko e 5,000. Fakafetaʻi, Taʻahine. Mālō, mālō. Mālō, mālō atu ki he Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Mālō e tokoni pea mālō e poupou. Kole pē ki he faingamālie ko eni ke ʻoatu e kiʻi tokoni ko eni meia Viliami Mailei Kaihau Hōlani, kuo ne pekia. Kae ʻumaʻā Melenaite Kaihau Hōlani Tangi, Toni Kaihau Hōlani, kuo ne pekia. Mo Sisi Kaihau Hōlani Sefanaia, ko Suseteki Sefanaia, Tufuola Sefanaia Tuʻitavake, Mailei Kaihau Hōlani, Simione Sefanaia, mei he ʻapi ko Tufuola ʻi loto Kolomotuʻa, kuo ʻomai ʻenau tokoni mo e paʻanga ʻe 7,000. Kole atu e faingamālie ko eni, ko e uitou ko eni, ko hono hoa naʻe ʻi he taʻu 1966, ne fakahoko atu e tauʻolunga e kau lokotui. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻaho fiefia, ʻaho e tue, ʻaho e mavava, langa fonua ʻa e Tonga, tapu pea mo e Taʻahine ʻEiki Pilinisesi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki Pilinisesi Pilolevu Tuita, mo Lord Tuita, mo Pangai ʻEiki. Kau hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki, poupou ngāue pē ki he Taʻahine ko Tuna, Aleamotuʻa, Houʻeiki Kolisi Tutuku, ko e peni kapa pē eni ʻa e uitou. Fakamanatu ʻaki e kiʻi motuʻa faifekau ʻa e feituʻu na. Fīnau Lokotui, kaungā ako ia ʻo Halaevalupalu, mo Meleseini Lomu. Pea ko ia Taʻahine, ka ʻasi ia haʻaku foʻi mafu talu mei ai, kei fononga mai pē he ngāue ʻa e siasi. Mo e kiʻi finemotuʻa ko Meleseini Tupou Taumoepeau Moa, mo Siupaleta Liti Moa, 1971 ia, mo e kiʻi taʻahine ko Sesimani Lokotui, ko e fānau ia ʻa e kiʻi ʻapi masiva ko Tuʻafuaihau, siʻi pē lele ʻa e Kaihā, kau ʻasi pē muʻa kau he lau, Tuʻafatu. Ko e kiʻi tauʻolunga siʻisiʻi pē ko e 3,000, mālō. Mālō, mālō Alamei. Palame, Lōtui pea mo e fāmili. Tālunga ko ē hoko, ko e tālunga e ʻapi ko Hunga. Kole atu ke mou lava mai ki ʻolunga. Mālō. Fakatulou atu Taʻahine Pilinisesi Lōtuita, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu, kae ʻatā pea mo e finemotuʻa ni ke fakahoko atu e fatongia tuʻa ko eni. Ko e lele mai he efiafi ni, Taʻahine Pilinisesi, ko e talangofua. ʻAsilia ko e finemotuʻa ko ena he siteisi, ko e fakafofonga atu e ʻapi ko Hunga mei he Hala ʻAlipate Kolomotuʻa, ka ko e kau kolisi tutuku, ko e tuofefine lahi mo e mehikitanga e hoa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku ou talangofua ai ʻo lele mai ʻo fakahoko atu e fatongia ko eni. Naʻa ku liʻaki ngāue foki ʻi Tuna he Tūsite mo e Pulelulu, ko e lele holo tānaki ha koini ki he tekiteki ko eni. Ko e ilifia foki ki he tuʻutuʻuni naʻe fakahoko mai. Pea ko e ola ko eni e tufi e koini, ko e paʻanga ʻe 3500. ʻOku ou tui pē kei ʻofa pē fāmili he finemotuʻa ni. Te u lau atu pē ʻa e hingoa mei he lisi ko eni he kau ex-student mei he Hala ʻAlipate mei ʻapi ko Hunga, ko Sela Tuloumotonga Moala, ʻoku ʻi ʻAositelēlia, ko e toʻu ʻe 1978. Kalatisi Likiliki, 1982, ʻoku ʻi Nuʻusila. Pea ko e toenga ko ē ʻi Tonga ni, ko e Meleane Pouvalu, 2003, ʻElenoa Moala, 2008, Manatu ʻOfakiluahiti Pouvalu, 2009, Soape Moala, 2015, pea ko e kau ako lolotonga ʻoku nau fakahoko atu e fatongia he efiafi ni ko ʻAlamita ʻAnaseini Likiliki, Luise ʻArohanui Likiliki pea mo Seini Melaea Likiliki. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō, mālō e tālunga, mālō e tālunga. Tālunga mei ʻapi ko Hunga, ko ʻetau tālunga hoko, ko ʻomai mei ʻapi ko Ano ʻi Pangai, ʻi he tauʻolunga ia kau Niu Palavo. Mālō. Fakatulou atu Taʻahine Pilinisesi. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni ke fakahoko atu ʻa e tauʻolunga mei he ʻapi ʻo Tatu mo Niu Palavo. Ko hono kau kolisi tutuku, ko Seluvaia Tatu, Siosiua Kaho Tatu, Hulita Kaufoʻou Tatu, Tuitakau Niu Palavo, ʻAmanaki Niu Palavo. Ko e ʻofa ia, pea meia Seluvaia Tatu mei ʻOkalani Nuʻusila, ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e fakamanatu ʻo e kiʻi tamaioʻeiki kuo ne pekia, kuo ne folau hola atu, ko Tausinga Niu Palavo. Mālō. Mālō atu ʻe ʻo Niu Palavo, kau Tatu, mālō e tauʻolunga, mālō e lī paʻanga. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa Lōpeti pea mo ʻAkesa Malupō. Mahalo ko e tau tuʻu ula ko e kiʻi fakamāmāfana pē eni naʻe fai ʻi loto Kolomotuʻa. Ko e faiva lahi, fai ʻe Tofuenga pea mo Tonga Taiapi. Mālō. Tulou atu pē kae fakahoko atu ko e tauʻolunga ko eni ʻa e fānau mo e fanga makapuna Lōpeti mo ʻAkesa Malupō, ko e kau kolisi tutuku Tonga High School. Ko Sector 4 Malupō, taʻu 1982, Tanisha Lupeʻeva Malupō, 2014, Taniela Fetongilelei Malupō, 2014, pea ʻoku kei ako he ako lolotonga ʻa Lōpeti Malupō Junior, Form 5. Mālō mei he ʻapi ko Fiu pea ʻalu he pupunga Matavai ʻi Hala ʻAlipate. Naʻa ne fakahā mai ko e paʻanga ʻe taha ʻa e tekiteki, ka ʻoku ou lau hake Taʻahine Pilinisesi ko e 10,000. Mālō. Mālō muʻa e tulāfale, tau fiefia, koeʻuhi ʻoku ʻi heni e pule lahi ʻo e ngāue ʻoku tau faʻa vakai ki ai, ʻoku fakahoko he puleʻanga, Sekitō Fā Malupō, mālō muʻa e tokoni pea mo e tekiteki lelei he efiafi ni. Kuo aʻutaki mai ʻa e tokoni mei ʻapi ko Kauʻatoa, ʻa Sitiveni Koloa mo Joyce Blake Soakai, meia Talikivaha Langi Koloa, ko e ako tutuku, pea mo ʻEniselika Koloa, ko e tokotaha, ko e ako lolotonga ia, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e ngaahi sila ko eni ʻoku ʻi ai, takai holo ʻa e fefine faifekau ko eni ko Lose Koloa, tokoni mai ki Tonga High School, ʻo ne tānaki mai ngaahi ʻofa ko eni, mei he Talalosia ko Veiongo, ʻapi ʻo ʻOlivia ʻUlukilupetea Mafileʻo. Meia ʻIesina Lolohea ʻi ʻAmelika, ko e manatu ʻofa ki heʻene tangataʻeiki ko Leonaitasi Siaki Lolohea. Taha ia he ʻuluaki paionia, pea mo e kau ako kolisi muʻa ʻo e ako māʻolunga Tonga, ko e paʻanga ʻe 1000. ʻOku toe ʻomai mo e ʻofa mei ʻapi ko Mataʻutuliki, meia Siaosi Maiakafa, pea mo ʻElenoa Lute Sisifā, Tangikina Aleamotuʻa, ʻAlekisanita Aleamotuʻa, Tuilua ʻi he Faiva Lave Aleamotuʻa, pehē foki ʻa ʻElenoa Kātoa Aleamotuʻa, Hala ʻAtā ʻi loto Kolomotuʻa, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e taʻalunga ko eni ʻa ʻIlifeleti Tovo, pea mo ʻOliveti, pea mo e māfana ʻanenai, tuku kehe mei heʻene fai fatongia, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,325. Mālō, kole pē ki he ifi ke ʻai mai muʻa ʻetau kiʻi fasi kae kole ki he sētuata lahi ʻo e vahefonua ke fakahoko mai ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa Tufuenga. Ko ia pē ifi, pea kole leva kia Tūkia ke lava mai. Mālō. Mālō Taniela. Kuo toetuʻu e ʻEiki, kuo toetuʻu moʻoni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, ko e pilinisesi ia ʻo Kolomotuʻa. Kae ʻumaʻā e ʻEiki Nōpele, ui. Ula me lato. mo haʻa tauhi fonua. Tapu ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Reverend Doctor Alfred Malakai Mone. Tapu ki he faifekau pule kae ʻumaʻā haʻa lotu. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he Sia Koveongo, kae ʻumaʻā e tolu ni. Ko e tolu ni fungani eni ʻo e vāhenga Kolomotuʻa. Tapu atu ki he taʻahine ni, kae ʻumaʻā e kau kolisi muʻa, foundation members. Tuna mo e kau fefine, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa e ʻofa mo e taulama hao. Tapu ki he puleako ʻo e kolisi. Ula, ko e fakamolemole atu. Ko ʻene meʻa mai pē ʻa e taʻahine ki Kolomotuʻa ni, ʻoku ʻikai ke mau ʻiloʻi mautolu pe ko e hā ʻete mau meʻa te mau fai. Mau feinga ke mau tuʻu hifo e māhina, fetuʻu, kātoa e vavā. Mau pehē pē ʻa Tufuenga he ʻaho ko eni. Ko e vai ko Tufuenga ʻoku tolu. Vai ko Tufumāhina, vai ko Tufuenga, vai ko Tufola. Ko e senitā ʻo e ngaahi vai, vai ko Tufuenga. Taʻahine, fiefia homau loto. ʻOku ʻikai ke mau meʻa mai mo ʻemau faifekau pea mo e ua ʻemau faifekau ʻamautolu. Palesiteni mālōlō ʻoku ʻi Tufuenga ia. Mo ʻemau faifekau ʻo e Potungāue ʻoku Tufuenga pē mo ia. Faifekau pule ʻo e vāhenga, fakamālō atu. Tataki lelei. Pea mo hono tukutuku mai e ngaahi fatongia. 1866, fakatūʻuta e ako he ʻapi ko Mamaloa. Fai mai, fai mai, ʻapi ko Nafualu. 24, hiki ki he 148. Mo meʻa ai pē, Hula, ko e fānau tama eni ʻo e fuʻu ʻapiako ko eni he 1866. Pau ko eni ʻapiako, ko e kiʻi talanoa fakatuʻa pē. Ko e motuʻa ni naʻe ʻikai ke hū au ia ki he vaotā. 1966 ia. Ui mai ʻeku tangataʻeiki, tuku ia haʻu. Te ke talangofua kiate au. Ka sio mo te afanga lupe Fīnau ia ʻi ʻapi. Ko e kāinga pē. Ko ʻene pehē mai, toʻo pē mo ke tava fokotuʻu ʻosi maʻu e kiʻi puha. Tuku ia te ke foki ki he kolisi. Ko ʻene nau ui nautolu ko e Maʻimoa. Kuo ngali ko ē. Tau ō ki hē, ko e poupouʻi e Maʻimoa. Meʻa ai pē ko e ula. Kolo ko eni ia, pulū e hati, pulū e meʻa kotoa pē. Ko e siofine pē, ko e siko Tupou. Tālunga ʻa e foʻi meʻa ko eni. Ka ʻoku ou fakafiefia mai pē ki he kau tama ni mei he kau tangataʻeiki mei he siasi, ko e hā e meʻa, ʻoku ke Tonga hai koe, ko e tama Toloa koe, ko e tama Tupou hai koe tangi. ʻOku foʻi mafua ʻoku pulū ia. Ko e ʻuhinga ko e mau ō ki hē ko e poupouʻi e Maʻimoa. Pea ko e ʻaho ko eni taʻahine, mau kei ui pē mautolu ko e Maʻimoa. Ko e Maʻimoa e tama. Naʻe fokotuʻu he 147. Ko e ʻuluaki hū ko ē mei Akoteu he 148. Simone Tukia, ʻAkosita Fineanganofo, Tīmote Kātoa, mo e foha e faifekau ko Tauʻate, ʻa ia ko Tauʻatevalu ia. Foha e faifekau, foha e sētuata. Hano ʻuhinga, ko e ō poupou e Maʻimoa. Pea ko e meʻa naʻe mate ki ai ʻa Kolomotuʻa, poupou ki he Maʻimoa, otherwise, Toloa, Kuini Sālote. Pea ko ia ai, ʻaho ko eni taʻahine, ʻoku ʻave ʻeku manatu ki he mātuʻa, kāinga, ʻa kolo pea mo tuʻa, tuʻa mo kolo. Toʻo e fatongia. Mau lele mau nofo mai mautolu he houʻeiki, ula, ke meaʻi pē, mei Muifonua, ko e fatongia ke fai. ʻAho ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole pē ki he kāinga, ʻoku fiefia homau loto. Ko ʻemau tauʻolunga mautolu he ula ʻoku taha pē. Pea ʻoku ou kole au ula fai pē ʻemau tauʻolunga mautolu ʻi lalo, ko ʻemau fakaʻapaʻapa ki he taʻahine, ko e Princess ʻo Kolomotuʻa kātoa Tonga ni. ʻIkai ke mau kaka mautolu ki hē, fakamatatuʻa ia ki Tufuenga. Mau ʻai pē mautolu ʻi lalo hē. Taʻahine ʻUla. Ko ʻemau tekiteki, ko e paʻanga ʻe 32,000. Fai atu ē, ko e kiʻi mokopuna ko eni, ko e hulihuli pē ʻo Pekatea. ʻAi. ʻO meʻa ai pē Tuita. Ko e lutu ʻi Pālelei eni mei Tongoleleka. ʻE taha pē ʻemau foʻi taʻalunga mautolu. Taha pē ia. Ko ʻemau taumuʻa mautolu ʻUla, ke mau taha kilu. Pea ʻe taha kilu ʻa Tufuenga ia. Maʻu mai e kiʻi ongoongo pē ko eni mei he fanga uike ʻUla. Nau bless mai Tukia, tala pē ko e meʻa ke, ko e fatongia ke fai. Te nau tuku mai e 38,000. Pea te u fakakakato mai e 30,000 ke taha kilu ʻi he ngaahi ʻe weekend pē mo e kau. Taʻahine, ʻoku pehē pē mai ko Tufuenga ia. Ko meʻa mai pē, ʻoua. ʻOku fakamālō ai, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Kei fakalaumālie ʻa e taʻahine kae ʻumaʻā e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō pē mo Tuita. Pea ko e fiefia, ʻe fiefia. ʻOku mālō ke meʻa mai taʻahine ka kiʻi koniseti ʻa Kolomotuʻa ni. Pea ʻoku ou puke faingamālie eni, ʻoku ou kole ki he puleako, puleako, kae ʻumaʻā e Palesiteni mālōlō. Lau mai ki muʻa ni. Ko e puleako ko eni, tokoni lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ngata pē he Kolisi ko Tupou, Kuini Sālote, ʻi he saienisi. ʻOku ou talaange ai ʻUla. Ka ʻikai ke tau tokanga ki he saienisi ʻe fakatoketaaʻi mai mo fakasaienisi mai he Kolisi ko Tupou ia, ʻi heʻenau foundation ia ʻa Newington, te tau tōmui tautolu. Ko e taha eni ia, ko e taha, ʻai ueue mai ho minisitā. Ke foki ki he, ko e tui ko e taimi ni ko ē naʻe ʻai ʻo e Cambridge exam. Ka meʻa ʻoku tau toe holomui ai, ko e politikale ko ē naʻe fai. Fiemaʻu ke tau ʻunu tautolu ki muʻa. Ko ia ai puleako ʻoku ou fakamālō. Sipola Halafi. Ko e fuʻu Kolomotuʻa pē eni ia. Pea ko ia ai ko e anga ia ʻemau tuʻu. Fakamālō atu ko ʻemau tekiteki, 32,000. Pea ʻoku ʻi ai mo e fakamanatu heni. Taha e foundation member, Professor Futa Helu, ko Mausiasi ia. Simione Tukia, kei moʻui pē, 1948, ʻoku ʻi ʻAmelika. Ko e ngaahi fakamanatu eni, ʻoku fai ia ʻe Tufuenga. Talomani Tukia, 1953 ia. Taniela Tukia, Suliana Tukia, Finau Tukia Vakasiuola, kau pekia ia. ʻApi ko ʻElemi, ʻIlaisiane Tukia Pongi, ʻAne Tukia Puamau, Siosaia Tukia, ʻEma, Linda mo Lupe Vakasiuola, fānau mo e fanga makapuna, hono kotoa pē. ʻApi ko ʻAhosi, ko e motuʻa ni, pea mo e kiʻi finemotuʻa ko eni mei he Blue. Blue, ʻoua! Tevini Tukia, pea mo e fanga ʻuhiki. Masi ka ʻUla ʻoku fuʻu tokolahi fanga ʻuhiki, toko 11. ʻIkai ke u lava lau atu ia. Ko ia, ʻai pē ha konga, ʻikai, ʻai pē ko ena te nau toe fakakakato mai. Mālō ʻaupito. Pea ko e ngaahi ʻofa Sēmisi Moala 200. ʻEvaloni Puniani, Toketā ʻEvaloni Puniani mo e fāmili, Puniani 1500. Ko fānau, Sīlia Falesiva, ʻEseta Falesiva, Sikeni Falesiva, Kalesita Falesiva, toko nima ia, ko e paʻanga ʻe 1500. Solone Lutui, paʻanga 1000. ʻEliasa Fifita mo Heilala Pamata, paʻanga 1000. Molimoli Hōlani, mo Meleseini Hōlani, paʻanga 1000. Pea ko e ʻapi ko Talituʻi ē. Kau ai mo Kiasi Prescott. Felma ʻInisi, ʻoku ne ʻi afu, tola 1000, ʻapi ko ʻAhosi. Melisa, paʻanga 50. Mo e fanga makapuna hono kotoa pē ʻo Tufuenga. Kau kātoa, aʻu ki he kau vaivai, aʻu ki he kau uitou. ʻUla, ʻosi hū kotoa eni ʻi he 32,000. Tali lalo ke takilu, ʻoua, tai mai tau fasia tatou. Ko e kiʻi pekatea ko eni ʻe toki fai ʻene taulunga. Mālō ʻaupito. Playfair Blue, Playfair Blue. ʻAi pē, ē? Ē? Playfair, Playfair, Playfair Blue kātaki. ʻoku autaki mai mo e cash. Sea ko eni ko e paʻanga 500. Paʻanga 500 meia Papa Hamea Kalaniuvalu, ko e taha e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Tufuenga. Mālō ʻaupito. Lava. Mālō Tulu. Fakamālō atu kia Sione Tukia, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mālō muʻa e māfana pea mo e poupou mo e tokoni e ula. Ko e vai foki ko eni ko e Tufuenga. Ko e vai ia ko e kiʻi fuloko maʻa. Ko e kiʻi taha hake ko ē ki ʻolunga ko e vai ia ko Tufumāhina. Vai ʻa e ngaahi inu ia ʻa Kolomotuʻa. Ko ʻene aʻu pē ʻo taha kilu, pea lava leva ke nau aʻu ki he vai ko Tufumāhina. Mālō Tufuenga. Kiʻi fakahoko atu pē ko e fānau ko ia ʻa Saupō pea mo Saupō Kaituʻu pea mo e fanga mokopuna, ko ʻenau tauʻolunga naʻe paʻanga ʻe 11,868. Ko e fānau ko ia ʻa Lisiate ʻIkani Fifita mei Fangavale, ko ʻenau tauʻolunga naʻe paʻanga ʻe 10,007,465. Kole pē ke fakahoko atu e toenga ko eni kae teuteu mai muʻa e Kolisi Tonga, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi tauʻolunga e Kolisi Tonga, ke tau toki fakaʻosi ʻaki leva ʻa Tonga Taʻeʻapa. Kole ke u hūfanga atu ai pē he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae fakahoko atu pē niʻihi kuo ʻomai ʻenau ʻofa, nau lolotonga kau mai heʻetau koniseti mei tuʻapuleʻanga. Pea ʻoku ʻi ai mo e ʻofa heni naʻe ʻomai pē ia ko e sila ʻanenai meia Mele Fapiola Tapaʻatoutai Kei. Ko e kalasi eni taʻu 1982, pea mo Sinamoni Kei Junior, mo Siola Kei Junior, ʻo e 2018 ko e paʻanga ʻe 1,000. Mālō. ʻOku ʻi ai foki pea mo e ʻofa naʻe ʻomai meia ʻIleini Funaki ko e paʻanga ʻe 2,000, pehē foki ki he tokoni heni meia Fanauʻi Foʻou ʻAkauʻola ko e paʻanga ʻe 1,000. Ula, kātaki ko e māfana ʻoku ʻikai ke lava taʻofi, loto Kolomotuʻa. Kole fakamolemole atu pē, ʻoku ʻikai ke hangē ke vave tāpuni, toe kiʻi tauʻolunga ʻe ua. Kole kiʻi tauʻolunga ko eni, ki Fale Matāpule Lomu, ke ne fakahoko atu hono fāmili. Mālō. ʻA ia ko e tauʻolunga eni ʻoku ʻi ai ʻa Mele Seini Lomu, pea mo e fānau. ʻOku Tīmote, pea mo Samuela Lomu. ʻA ia ko ʻenau tekiteki ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e toenga ko ē ʻoku tauʻolunga ka ʻoku ʻikai ke 10,000 pea kātaki ʻo mālōlō pē. Ka ko e fasi, tama fasi. Fakamālō atu, fakamālō atu Meleseini kae ʻumaʻā e fānau, Vava ē. Pea ʻoku fakahoko mai pē kiate au ko e taki ko eni ko e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga, Fale Matāpule Lomu. ʻOku taki ai pē ia Kolisi Tonga, nau kau fakataha ai pē ʻi he tauʻolunga Meleseini. Fakamālō atu Kolisi Tonga, mālō ai pea mo e Meleseini mo e fānau. Ko ʻetau tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa Taliai Niumeitolu, kau kole ki he fakafofonga ko eni ʻo Taliai, lava mai ʻo fakahoko atu. Mālō. Ko e kiʻi meʻaʻofa eni mei he Kolisi Tonga ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō. Tulou mai Taʻahine Nusi Faifio e Koloʻeiki ʻo Kolomotuʻa. Taʻahine ko Sālote Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Tuita. Ko e malele mai eni ko e toki ʻosi eni e kiʻi malanga. Pea ko ia ʻuhinga e kiʻi tōmui. Ke kiʻi fakamanatu pē ko e kolo eni. Pea neongo pē ʻoku fēfē kiʻi lou fātai ka ko e veʻeveʻe mei he paki. ʻOku ou kole pē ki he ifi ke taaʻi mai ʻa e foʻi fasi ʻo e toetuʻu mo e tama ʻoku fai ki ai ʻa e tau laukau. Pea te u hakahaka atu pē ha kiʻi foʻi haka mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa lahi ʻa Taʻahine, ko e ʻuhinga pē ko e lele mai pē ʻo tokoni kia Tuna. Ko e paionia ia e kolo ko eni. ʻOfa lahi atu Tuna. fakatapu, kae fakahoko atu e ngaahi ʻofa kuo aʻu mai lolotonga teuteu mai ʻetau tāolunga hono hoko. ʻOku ʻi ai e paʻanga ʻe 1000 heni ʻoku ʻomai meia Lotomoʻua Faleafā Tuʻunga Fasi, ko e tokoni ki he koniseti ʻo e efiafi ni. Fakamālō atu ai pē foki ki he niʻihi ʻoku nau kau mai he ope he live stream Tonga, ʻa ia ʻoku lolotonga fiefia mai niʻihi ʻi Hauaiʻi, kau ai ʻa Faifekau Linda Moa mo Faifekau Tēvita Fatumeimoa, naʻa kau mai naua mei Hauaiʻi, naʻa ʻomai paʻanga ʻe 3000, ko e tokoni ki he fakamanatu ko eni ʻo Faifekau Fīnau Lokotui, ʻa ia naʻe mālōlō he taʻu 1994. Tokoni mai ia kia Meleseini Tupou Moa mo Siu Moa, pehē foki ʻa Sosimani Lokotui, kae ʻumaʻā foki ʻa e uitou Halamehi ʻi he ʻapi ko Tuʻa Fua ʻe Hau. Ko e fakakātoa ʻenau fakamanatu ko e paʻanga ʻe 6000. Mālō e ʻofa. Ko e tāolunga foki ʻanenai naʻe aʻutaki mai ʻa Sipekai Luani pea mo Luisa Aleamotuʻa ʻa e funga telekava, naʻe feʻunga mo e 11,000. Mālō. Ula, fakamolemole pē ʻoku kiʻi lahi pē tafetafe mai mei Tofuenga. Ko e kole mai e fānau ʻa Futa Helu, paionia ia ʻi he 1947, ke fai muʻa hanau kiʻi māfana mo ʻenau tekiteki paʻanga ʻe 5000. Kae mai ki foʻi fasi, DJ. Tulou atu pē, ko e kiʻi tangata ko eni ʻoku tāolunga ko Tuiʻahai, ka ko e mokopuna foki ia ʻe taha ʻetau kau paionia, pea naʻa ne kole mai pē ke ʻai ha kiʻi tāolunga he efiafi ni ʻo fakamanatu ʻaki ʻa Palōfesa ʻIlaisa Helu, Futa Helu. Mālō. Ko hono tekiteki ko e 5000. Kole pē ke fakamālō atu ki he tāolunga, tāolunga ko ia Futa Helu, ko e Tufuenga ia pea mo e 1947, ʻikai ke lau ia ki he kilu ko ia ʻa Tufuenga. Ko e kiʻi pōpoaki tokoni, ʻUla, ko e kiʻi tokoni mei he uitou ko Pelenatita Havili. Ko e ʻofa lahi mai pē ki he fānau mo honau fanga mokopuna, ʻoku nau ʻi muli ni, ko ʻenau kiʻi fānau naʻe ʻi he Tonga High School, ko ʻenau kiʻi meʻaʻofa, ko e paʻanga ʻe 500. Ko ʻetau tātuku he pō ni, fai ia he Tongataʻeapa. Kole ki he sētuata ko eni mei Tongataʻeapa, fakahoko atu ʻenau tāolunga. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu foki Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu foki Lord Tuita. Pea ʻoku ou kole ke u fakatulou atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē, kae aofaki atu ʻa e fatongia ko eni, pea mei he kiʻi kolo siʻisiʻi ʻo Kolomotuʻa ko Tongataʻeapo. Siʻisiʻi kae pakihikihi. Fai e lea ʻa Tufuenga. Pea u ongoʻi pē ʻoku ou manavasiʻi, he ko e kolisi muʻa, pea toe fuʻu lōloa ʻene lea. Kae tala ʻene mataʻi fika, pea u mahuʻi. Fakafeʻunga pē lōloa ki he lahi ʻete paʻanga. ʻOku ou nofo ʻo fiu fakakaukauʻi, ko e hā koā e ʻuhinga ʻo e Tongataʻeapa. Efiafi ni, ula, ʻoku ou toki maʻu hono ʻuhinga. ʻOku ʻikai ʻapasia ia ki loto Kolomotuʻa. Pe te ne tokaʻi atu ʻa Tufuenga. Nā mo longolongo, ʻoua. Efiafi ni, ʻofa lahi atu Taʻahine Pilinisesi. Ko e pilinisesi eni ʻo Vakuuho. Vakuuho ʻi Tongataʻeapa. Pilinisesi eni ʻo e hakeʻanga ʻo e lotu. ʻI he ʻalofaki ʻo e lotu. Tongataʻeapa mo ia. Pea fielau pē hono tuku mai ke mau fakaʻosi, pea tātuku ʻa e koniseti ʻa loto Kolomotuʻa ʻi he efiafi ko eni. He ʻoku mau iiki kae pakihikihi. Lea Tufuenga, 30,000 kae fakakakato ki he taha kilu. Ula ʻi he efiafi ni. ʻOku ou haʻu au mo e 60,000 ke fakakakato ʻaki ʻa e 30,000 ko ē ʻa Tufuenga. ʻOku ʻikai ke u toe haʻu pledge au. Haʻu paʻanga cash pē au ia. ʻOfa lahi atu Taʻahine Pilinisesi, pehē kia Lord Tuita. Ko hoʻo fānau tama eni, pea mei Tongataʻeapa. Ko e moʻui faingataʻa. Ano mei hē, tahi mei hē. Ka ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he loto ʻo e tangata mo e fefine Tongataʻeapa. Mau ʻofa lahi atu ʻi he efiafi ko eni. Kolomotuʻa kotoa, Tonga Hai kotoa, Lady Tuna Fielakepa. Mo kimoutolu hono kotoa pē. Fakatauange, fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Fakamālō atu ki Tonga Taʻeapa, mālō e tauʻolunga, pea mālō e tokoni, pea mo e poupou. Mou kiʻi fakavavevave atu naʻa huʻa mai e tahi, ka ʻikai ke mou toe lava aʻu ʻi he feituʻu ʻoku mou lava mai mei ai. Kole atu pē kiʻi faingamālie ko eni ke ʻi ai e fanga kiʻi tokoni ne aʻutaki mai pē. ʻI ai e tokoni pea meia Mafita ʻUluafi, ko e paʻanga ʻe 300. Fakamāʻopoʻopo mai e tauʻolunga ko ia Seki Tofa mo Lopeti Malupō, paʻanga ʻe 10,089. ʻOku fakamāʻopoʻopo mai mo e kiʻi tauʻolunga ko ia Seluvaia pea mo e kau Niu Palavu, naʻe paʻanga ʻe 11,202. Pehē ki he tokoni mai ki he tauʻolunga mei Fakavale, pea meia Christina Fifita, ko e paʻanga ʻe 1,055. Ko e tānaki atu ia ki heʻenau tauʻolunga ʻanenai. Ko e tokoni ko ia pea mei he Siasi Uēsiliana ko ia loto Kolomotuʻa, ʻe tauʻolunga ʻa e siasi naʻe paʻanga ʻe 11,177, 10,177. Tauʻolunga ko ia ʻa e Kolisi Tutuku Kuini Sālote, paʻanga ʻe 828. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e Potungāue Talavou, naʻe paʻanga ʻe 405. ʻA ia mo e tokoni ʻa e ki ai ko e 671, ko e kātoa ʻa e tauʻolunga mo e tokoni ko ia ʻa e siasi ʻo loto Kolomotuʻa mo e ongo kolisi, mo Kuini Sālote, 10,096. ʻE foki pea mo e tokoni ʻoku ʻomai pea mei, tokoni pea mei Laivaha Vatuniloka, ko e paʻanga ʻe 650. Naʻe pehē foki pea mo e tauʻolunga ʻa Sione Taumoepeau, Sione Misieli Taumoepeau, naʻa ne maʻu e kolisi ʻi he 1968, 67 mahalo, naʻe takisi ai ko e paʻanga ʻe 2,000. Kole pē ki he ifi ke ʻai mai muʻa kiʻi foʻi fasi, kae fakamāʻopoʻopo mai e kau fefine ʻetau tokoni he pō ni. Mālō. Loloto. Mālō, ʻoku hokohoko atu pē ʻa e ngāue ko eni tēpile ko eni he toʻohema ke tānaki mai ʻetau ngaahi ʻofa kuo aʻutaki mai, ka lolotonga e fasi ko eni naʻe fakahoko atu ko ē he kau ifi naʻe toe ʻomai pea mo e paʻanga ia ki he Tonga High School Concert ʻa Kolomotuʻa, Caroline Fielea, 2013, ko Rachel Fielea, 2010, Alexandra Fielea, 2005, ʻOfa Ema, 2010, pea mo ʻAlitasi Tuituiohu, 1979, mei ʻapi ko Veimusie Ua. Ko e paʻanga ʻe 1000 ia, ʻofa atu meia Kutusi mo Tonga Fielea. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi tokoni atu pē mei Pelenatita Havili, ko e uitou mo e ʻofa lahi ki he fānau mo e makapuna, ʻa ia ʻoku nau ʻi muli na ka ʻoku nau ʻomai e paʻanga ʻe 500 he efiafi ni, ko e tokoni ki he koniseti. Ko e taʻalunga ko eni ʻa Tuʻiʻāfitu ʻanenai, pea mo e manatu ʻofa ki he paionia ʻo e taʻu 1947, Palōfesa Futa Helu, ko e tekiteki naʻe paʻanga ʻe 5000. Mālō. Mālō Mona, ko e kiʻi fakatonutonu mai pē eni ki ʻIufu. ʻOku kei tuʻu ʻa ʻIufu ko ena Kolomotuʻa, ʻoku nau fakatonutonu mai ko ʻenau sēniti ko e paʻanga ʻe 5000. Ka ʻoku kei tuʻu maʻu ai pē siasi ko ia Kolomotuʻa, ko e 109096. Kole pē kau sikalaipe ke kiʻi vavevave pē ʻetau lau ʻetau sēniti naʻa toe hū ha taʻalunga. Fakafetaʻi Taʻahine Pilinisesi hoʻo kei meʻa fakalāngilangiʻi siʻi fakatangi ʻo e efiafi ni. Lolotonga ʻa e taʻalunga ko ē pea mo e tānaki mai ko ē ʻo e ʻofa e efiafi ni, kuo toe ʻomai e tānaki ia ki he peleti ko eni ʻapi ko Fangavale, mei he fanga makapuna ʻo Lisiate Fifita, kātaki. ʻA ia naʻe paʻanga 108465 ʻenau taʻalunga, kuo toe ʻomai e 1000 mei Nuʻusila. Ko e tokoni mai ia ki he taʻalunga ko ia. ʻA ia ʻoku toe teke hake fika, pea ʻoku ou toe vakai hifo ki heʻeku messenger ʻoku ʻomai mo e 3000 ia meia Navin Prema mei Gold Coast, kau mai he live stream e efiafi ni, ʻo ʻalu hake ai ʻa ʻenau paʻanga, ʻo maʻu ʻa e paʻanga ʻe 22065. Mālō e ʻofa lahi. Mālō, kole pē ke ʻOku pehē mo meʻa, Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā Tuita. ʻUla ka kiʻi fakakakato atu pē ʻa e kiʻi ngaahi tokoni ko eni ʻoku nau ʻosi he tēpile pē. Ka pē ke kiʻi uiui atu pē. ʻOku kei tuai e lau sēniti ʻa e Tonga High School. Kapau naʻe ko e Kolisi Kuini Sālote eni, fuoloa ʻene ʻosi ʻa e lau paʻanga ia. ʻIkai foki ke nau fuʻu anga he lau paʻanga lahi pehē. Ko e kiʻi fāmili Tuʻitavuki, ko ʻenau tokoni, naʻe paʻanga ʻe 1000. Pehē kia Thelma Eunice Mafi, paʻanga ʻe 1000. ʻIa Mele Fapiola Kei mo Sinamoni, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e Mele Seini Faletau pea mo e fāmili, naʻe 1472. Ko Pelenatita Havili, paʻanga ʻe 500. Ko Mele Seini Ueleni Hōlani, paʻanga ʻe 1000, tokoni mai. Ko Taliai Niumeitolu mo e Laona, paʻanga ʻe 1159. Naʻe kiʻi lahi ange ʻena lī ʻa Naisa Toutai, Taʻahine Pilinisesi. ʻEna lī kolomotuʻa. Ko Lupe Haʻamoa ʻIlaiū, paʻanga ʻe 1000. Ko Lili pea mo Sione Tuʻitupou, paʻanga ʻe 200. Ko Talikivaha Koloa, ko e 1000. ʻIesina Lolohea, paʻanga ʻe 1000. Fāmili Moala mo e Likiliki, 3715. Ko e fāmili ko ia ʻo tokoni mai ki he malupō, Talaiasi Lolohea, paʻanga ʻe 600. Pea ʻosi lava atu pea mo e siasi ko ia ʻo Kolomotuʻa. Pea mahalo ʻoku meimei maau pē. Ko e tau lea fakamālō ʻe toe fakahoko atu ia ʻe he Palesiteni ko ia ʻo e Kolisi Tutuku, kae toe mai muʻa ʻetau foʻi fasi faifi fakaʻosi. Pea ʻikai ke tapu e fakapale ia he fasi fakaʻosi, kae leva ke lava ʻa e tānaki ko eni ʻo e sēniti he pō ni. Maʻu ʻetau kiʻi foʻi fasi, mālō. faingamālie ko eni Ula, ʻe meʻa atu e Palesiteni ko ia ʻo e Kolisi Tutuku. Mālō. Tapu mo e Tonga Māfimafi. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo Lord Tuita, kae ʻumaʻā Lady Tuna Fielakepa mo houʻeiki. Tapu heni ki he Palesiteni Mālōlō, kae ʻumaʻā e kau taki lotu mo e kau faifekau. Pea tuku pē muʻa ke u hūfanga he fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama he pō ni. Kae fai pē kiʻi fatongia ko eni ko hono fakamālōʻia ʻa e māfana mo e ʻofa ko ē he pō ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō heni ki he koloʻeiki. Hono talitali lelei ʻa e motuʻa ni mo e kau ako tutuku. Kae ʻumaʻā ʻa e puleako, pea mo e siʻi fānau ifi. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe heni kia Tūkia, kae ʻumaʻā Tufuenga, Tonga Taʻeʻapa, mo Saia Faletau, mo e kau ako tutuku ko ia. Kae ʻumaʻā Lady Tuna Fielakepa, pea mo e koloʻeiki. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe heni, Taʻahine Pilinisesi. Hangē ko e lea naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama, ko e kolo foki eni ia ʻo e Uēsiliana, pea mo e Lanu Pulū. Ko ia ai ʻoku taau pē ke fakamālōʻia, fakamālō heni ki he Vaotaʻa Koula. Fakamālō heni ki homau kaungāʻapi ko ia ko Kolisi Kuini Sālote. ʻIkai ke ngalo heni ʻa Faifekau Falelomu pea mo e Funga Mana Moʻui. Hangē pē ko ia ko e misi mo e fakaʻamu ke ʻi ai ha kiʻi laipeli. Lava ai, fai ai fakamaama ʻetau fānau, naʻa mo ʻetau fanga mokopuna. Mo ha kiʻi fale, lava fakatahataha atu ai ʻetau fānau, ʻo nau hao atu ki ai. He kuo ʻalu pē ke tokolahi ange ʻa māluʻanga Tonga, pea ko e fakaʻamu ia, naʻa tau lava langa ha holo. ʻE hao ki ai ʻetau fānau, lava langa ha laipeli. ʻE tokoni ki hono akoʻi ʻetau fānau, ʻikai ke ngata pē ʻi heʻetau fānau, ka ko e fakaʻamu ia ki heʻetau fanga mokopuna he ngaahi taʻu lahi ka hoko mai. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā ha lea ʻe feʻunga, pe motuʻa ni kae ʻumaʻā ko Tutuku, Taʻahine Pilinisesi, ʻe mahuʻingaʻia hoʻo meʻa mai he pō ni. Pea kole fakamolemole atu heni Ula, ngali fuʻu mālōlō e polokalama he pō ni. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē ʻa Lady Tuna ʻi he kamata e polokalama. Ko e māfana pē koloʻeiki ia, faingataʻa ke taʻofi. Ko e ʻofa he pō ni, Taʻahine Pilinisesi. Ko e ʻoku toe tānaki mai pē. Tānaki ki ai ʻa e palōmesi 64,000 ko ē ʻa e Tufuenga. Fakakātoa, feʻunga mo e 375,000. Palōmesi mai ʻa Tufuenga ʻe maʻu mai uike kahaʻu ko e 64,416. Hangē ko e lau ko eni ko e fakakātoa, 375,047. Fakamālō lahi atu. Fakamālō lahi atu Taʻahine Pilinisesi. Neongo ʻoku ngali mālōlō e pō ni. Ka ʻoku ou tui ne tuku e ha tāketi ki Longolongo kae ʻumaʻā fasi mo e afi ʻa Tongi. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. Mālō, Palesiteni. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku kole ki he Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa, ke kātaki muʻa ʻo fakaʻosi e māfana e kāinga fai ʻaki ʻetau lotu. Mālō. Tau hiva pē he himi ko eni, te u hū atu pē au ke tau hiva. Tau kau ke fakamālō ʻa e Tamai ʻa Laumālie. fakafetaʻi atu. He naʻa mau tautapa atu pē he kamataʻanga ke ke fakamonūʻia ʻa e feinga ʻoku fai. Pea tuku ke ikuna, ʻo hangē ko e ikuna naʻa ke fai ʻi fonualoto. Pea ʻoku mau ongoʻi ʻa e ikuna ko ia ʻi he ngataʻanga ʻo e feinga ʻo e pō ko eni. Meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā Lotu Tuita. Pea mo e paionia ʻo e akoʻanga, Lady Tuna Fielakepa. Pea ʻoku mau fiefia, mau māfana. Moʻoni pē koloʻeiki. ʻO ne meʻa mai pē taʻahine, pea ʻoku māfana ʻa e feohiʻanga. ʻE ʻOtua, ʻoua ʻe ngata hoʻo fai tāpuekina ʻa e feinga. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e kau, ke aʻusia e taumuʻa mo e kaveinga ʻa e Palesiteni. Mau hūfia pē ke kei hoko atu pē fakamonūʻia ʻe he ʻAfiona he ʻilo naʻa nau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona he fua fatongia ʻoku nau fai. Fai tāpuekina e taʻahine, pea fakamonūʻia hono fale, ke kei monūʻia pea tuputupuʻa ʻa e poupou ki he hau ʻo e fonua ʻi hono tataki. ʻOtua, ʻoku mau lotu pē ki he ʻAfio, fai tāpuekina ʻa e kau kolisi tutuku, puleako, kae ʻumaʻā e fānau ako lolotonga, ke kei fakamonūʻia ʻa e feinga ʻoku fai. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu pē ki he ʻAfio, ko e ngataʻanga ʻo e pō ko eni. Meʻa atu houʻeiki, pea mau tutuku. Maʻu ha mālōlō, hifo kātaki ʻāngelo hui vā mo ia. Maluʻi kimautolu mei he fili, ʻahiʻahi, ngaahi fakatuʻutāmaki kotoa pē. Ka ke fakafonuivi kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia foʻou ʻoku ke finangalo ki ai he ʻaho foʻou ʻoku mau hanga ki ai. Mau foaki kotoa pē kimautolu neongo ʻemau taʻetaau. Mau kole eni he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mautolu kotoa pē ia ʻo na hili ka fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Kolomotuʻa. Kātaki, kātaki, kātaki Kolomotuʻa, tau fai ha fakaʻapaʻapa maʻa e Taʻahine Pilinisesi heʻene meʻa atu. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō!